Bike vlog umbul hikatu. Post Eid bike ride. May 2020, Jolo, Sulu. Assalamu alaykum. Aku hi Ahmad. Lanjal kamu pa channel ku ini. Muna-muna, magsukul aku pasal ba'gu ra yaun, nakaabut na kita 500 subscribers, alhamdulillah. Mapuas in pila tahun, dayng pila tahun na sin tiyagnaan ku in channel ini, ampa kita nakaabut 500 subscribers. Misan biya' diin, malaggu' isab yadtu achievement para katu' di ha channel ini, hangkan magsukul tuud aku ha katan sin nag-support, misan biya' diin, magsukul tuud. Bali in bike vlog ini, hinang ku sin, nag-record namu' sin napuas in Hari Raya. Hari Raya puasa, karna' biya' manjari na mag-bike. Na, amuna in tiyagnaan namu' ini. Okay, sung na kita gumuwa'. Tiyagnaan ta dayng ha MSU compound. Amuna ini in MSU Sulu, ha lawm niya. Masarap magpanaw-panaw dayng di, iban mag-bike-bike ta isab pasal mataud kakahuy-kahuyan, kalibut-libutan mu dayng di, fresh air bang pagiyanun laung sin Anggalis. Dayng di aku nag-school sin high school, MSU. Amun yan tampal pa tuu natu', kakitaan mu, yan in MSU Sulu Laboratory High School. Yaun yaad na kasi biya' di' mu na kakitaan in ha lawm, kaw di' sumud. Yan in gate sin high school. Pag'ubus amuna ini in college isab, mayta' niya mataud na tuud manga ba'gu developments, manga buildings, dayng di ha college ini, I mean, ha university ini. Hangkan sa libut-libutan ta. Mayta' bunnal ba'gu ra aku timagna' pag-bike-bike, dayng di. Magsukul aku hambuuk taymanghud, hambuuk bagay ku hi Aldam. Amun ma-meet ta isab gana-gana, siya in nagtapbit kāku'. Mami sin bike ini, ubus bat isab awn makuhay-kuhay. Bat isab makahibal-hibal kita, maka-exercise pagiyanun. Na mapuas sin high school yadtu, nakapagbutas na kami manga magbagay. In aku nakapag-college aku ha Mindanao State University ha Marawi. Ubus in kaibanan manga iban ku, kamatauran kanila ha Zamboanga, in kaibanan di ha Sug. Misan biya' hadtu, proud MSUans ta isab kami katan. Yan in college library. Harap natu' pa duhulan, amu isab in gymnasium. Dayng di biya' hipag-hold in manga graduation, yan ha tampal pa lawan natu'. Pagka ini duhulan na, lumibut kita magbalik. Ampa kita madtu isab pa Capitol. Sarap magpaludlut-ludlut. The best feeling mag-bike amun biya' mahangin-hangin ba ini, biya' bukun da mapasu' tuud. Biya' presko kari biya'. Ubus, masarap in feeling bang kaw biya' hulas-hulasan na biya'. Mahunat-hunat mu in manga baran mu biya'. Bali in camera user ku dayng di, SJ Cam. SJ Cam SJ6 Legend. Amun naka-attach ha helmet ku. Hangkan sa awn waktu biya' maghibal-hibal, awn waktu isab biya' makiring siya biya' bang kumiring di sa in helmet ku. Na, maapa, pagmaapan man, maapan niyu man aku bang biya' di' kumugdan in pag-video. Na, biya' hadtu iban niyu kita magkuhay-kuhay, bike-bike dayng di. Limabut kita Capitol. Didtu ha pagtawagun amun cart laung niya biya'. Yan in gate sin MSU, gumuwa' na kita. Okay, yan na kita laung niya harap madtu pa Provincial Capitol. So, tukad-tukad na kari, biya' yan, pataas. Kitaa niyu in suga biya' ampa gimuwa'. Biya' malawi-lawi di sa gunum sa ini sin maynaat. Na, mari kita. Okay. Tumagdag kita mari pataas. Taykud na ini sin Provincial Capitol. Makita' na in unuk. Andu' in NFA. Hindi, NFA kayu. Basta ba, kalabayan ta ra. Ngap tabayan in NFA, mari amun in NFA. Amun in NFA. Oops, pasensya na. Maap tuud na nalibut. Paludlud kita pababa'. Yan. Istoryahan ta kamu sin about sin channel ini. Biyayta' bunnal in channel ini, basta siya hinang ku hadja personal album ku sin manga digital memoirs, manga remembrance, biya' yan, manga videos. Although bunnal vlogs siya sa' bukun da aku amun style yaun umapas tuud biya' magpataud sin subscribers. Glaw, magsukul na bang awn, alhamdulillah. Sa' bukun da tuud siya kuwan. Pasal in kāku' ini biya' libangan hadja. Yari isab in kuwan. Unu ba ini? Capitol Park. Yan in Capitol Park. Pagtawag ku Lion, Lion. Okay, humapit kita dayn di. Amu na in pagtawagun kart racing track. Bali, in kart racing track ini hinang siya ini tagna', biya', well, as the name suggests, bilang hambuuk racing track para manga kart-kart yaun. Sa' wayruun da siya biya' limuway tuud in pag-kart, kulang da maray magsukay. Kaya nahinang na da siya biya' pagja-joggingan sin manga tau, atawa ka pagliliwut-liwutan. Bali, kita' ku na hi Aldam niya, di' natu' siya nagliliwut-liwut, hapit ta na. Kaw na siya dayn kātu'. Okay. In kiyarayaw sin racing track ini biya' nahinang na siya pagja-joggingan sin manga tau. Pasal biya' masuuk na siya kadtuun. Ubus matanam ba siya. Biya' awn kulang pa in tau pasal biya' ba'gu-ba'gu ra na-lift in GCQ ha waktu ini. Pero limuway tumaud-taud na siya in manga tau dayn di magpanaw-panaw. Tagna' tuud wayruun na kasi close tuud, strict pa. Biya' awn bukun na tuud. Na pagka kulang da in tau, we grab the opportunity na dayn di kami mag-bike-bike. In aku, once a week da aku awn magpaka-bike. Ya, lupa na sin timagna' in COVID pandemic ini, kimulang-kulang na. Pasal mahang na kita magpakaguwa'. Wala' da kuman on duty bihan. Sa' alhamdulillah biya', ampa nakabalik isab. Kaya nag-enjoy. Yan na hi Utu' Aldam, amun maiban natu' adlaw ini, ha pag-bike-bike ta. Wayruun da aku hikabayta' about kaniya ini basta. Na, ibalik ta in story ta about sin channel ini. Kitagnaan ta ini sin October 11, 2011. Bali, masuuk na siya ini mag 9 years. Bang makita' niyu in manga old videos ku, in pinaka earliest videos ku tuud about manga activities pagkaatayanan ku. Pag'ubus man yun, nakahinang aku video about Tausug 101. Amun hambuuk channel ku isab, Tausug 101, Learning Bahasa Sug. Bang kamu way pa naka-subscribe, bisita na kamu madtu. Subscribe kamu. Bunnal niya mas titiyu in videos didtu sa', inshallah, kakanapan da, bang on time. Na biya' tu, limugay mayan, biya' nalawa' manga pila years, biya' aku naka-upload. Pag'ubus kiyakanapan sin biya' na TTTB na aku. Dr. Suda Barrios na-assign ha Matanog, Maguindanao. Inut-inut, nag-upload aku manga videos, kamatauran manga travel vlog, atawa kan manga activities namu' didtu. Iban na sin inda kinis barapa pa. Yan. Sambil ha bihaun. Na dugaing-dugaing laung in maksud sin manga tau bang sila mag-start sin YouTube channel nila. In kaibanan yan na duun in biya' maghindu' sila, mag-share sin manga knowledge nila. In kaibanan isab mag-share hadja sin stories. Babu' limabay. In kaibanan isab manga dugaing-dugaing, awn na manga magkaun, awn manga mag-makeup biya' yan, dugaing-dugaing ba. Na, kanila na yadtu. Di' lang aku kaamuhan sin manga style biya' mag-apas sin trending. Di' aku kaamuhan sin biya' yadtu. In kaibanan kasi, karna' sila timagna' mag-YouTube, amun ha maksud biya' makakawa' sila sin, amun laung niya, earning through ads revenue. Na, maka-avail hadja kaw bihadtu bang mataud na in subscribers mu, iban mataud na kaw manga followers biya' yan, iban watch hours pagtawagun awn yan, kalagan mu i-meet tuud requirements. Na in kaibanan manga tau, magtuyu' na tuud biya' yan, mag-apas sin trending, pasal amu in pinakamabiskai. Sawpama biya' yan, awn na kaw niche, in niche mu laung niya biya' cooking biya' yan, sakali in trending biya' yan about kan Mayor Vico biya' yan. Na, yadtu kagi in hinangun nila biya' yan. Na bukun na kaw consistent. Well, I'm not speaking for myself kasi na aku di' sa consistent kasi kaku' ini biya' lamud-lamud kaya sa manga videos ku. Sambat sin yan kaina, libangan ku hadja ini. Yeah. Okay, disclaimer, in kakitaan niyu bihaun, workout routine, bukun ini recommended. Please do not follow. Ini manga what not to do during a cool down after mag-bike. Wala' lang, way kapusan lang. Bang kamu interested mag-register pa program namu', please lawagan niyu hi instructor, hi Aldam, yan da siya kakitaan niyu, Lupa' Sug. Basta ngānan niyu hadja aku, sin kita' niyu di ha video ini. awn na kamu automatic 50% discount. Na mapuas ta laung niya mag-cool down, sung na kita, pakain pa kita. May na. Kamuhan after na mag-bike, magliwat-liwat pa yan kami duun ha tiangge atawa kan madtu pa Maubo. Sa' next video natu', insha Allah. Na pagka kiyaubusan na aku topic, iban di' masuk na maubus in time sin video ini. Na enjoyan ta na hadja in manga susungun clips ini. Mahuli, magsukul ha pag-agad kamu, magkuhay-kuhay, magbike-bike, adlaw ini. Mamayan kabalikan isab, insha Allah, susungun. And wassalam.